Nos ta papia tokante di Efesiosnan tres, versíkulo dieskuater i diesinku. Kaminda Pablo ta bisa ku pa e motibu aki mi ta dobla mi rudia dilanti di e Tata, di kende nos tin nos tin su nòmber. Anto ora el papia di nos, e ta papia di henter e famia den shelu. I aki bou na tera ku a asept'é ta haña su nòmber. Anto mi ta bisa, kiko ta nifiká abo kanando ku un nòmber riba bo frenta òf un kaminda ku esei ta visibel? Esei ta nifiká ku e hende ku mira esei ora interpretá Ora e e komprondé, e realisá kiko e nòmber ei ta nifiká, e ta tuma sierto konsiderashon. Oke? Ke men di den e sentido aki, por ehèmpel, si na bo kas bo pone un un nòmber di un kompania di seguridat, un hende ku ta pasa si e ta tin intenshon malu, e ta e ta tene kuenta, e ta bisa oke akinan tin tal tal kompania ta ta tira ta hasi seguridat, ta tira guardia, boso kon ta wak. Ke men di pero nomber ta nifiká diferente kos. Bo por pone tambe un un bòrchi ku ta bisa kuidou ku kachó. Asina bo por pone, bo por pone un den un bus aki no ta huma, parkeerplaats pa invalido, invalidonan. Ke men di diferente nomber ta nifiká algu. Mi ta traha den laboratorio, tin bia bo tin ku pone nomber di peliger. Bo por dus e hende ta komprondé ku hey aki banda nan mi tin ku bai ku kuidou. Awor Beibel ta bisa ku Dios a duna nos su nomber. Anto bo tin ku sinta analisá kiko esei ta nifiká pa bo, anto kiko esaki ta nifiká pa e mundu eifó. Pero spesialmente den e mundu spiritual, kiko ta nifiká pa e spiritunan malu, enemigu, diabel, Satanas? Ke men di ku ora ku e enemigu ke bin laga nos bisa mòrs ku bo, e mira e nòmber ei, anto ora ei e tin ku algu tin ku pasa, algu tin ku sosodé, e tin ku konsiderá, e tin ku hala atras, e tin ku Dikon? Pasobra e ta e ta e ta yegando riba un tereno peligroso, un tereno privá, un tereno kaminda tin propiedat di Dios. A p'esei mi ta kere ku kristiannan tin ku realisá bèrdat ku hey, mi ta karga e nòmber di Dios. Pakiko mi tin miedu di nada? Pakiko mi tin komo ta bisa temor di kos ku nan ku por pasa mi? David a bis'el, nos no ta kere. Hesus a bis'el, nos no ta kere. Diferente otro eskritornan òf kamindanan den Beibel bo ta mira e pará skibí, pero nos no ta kere. Tòg nos ta pensa ku komo kristian ainda nos nos por wòrdu ataká dor di enemigu. Awor, Beibel ta bisa ku nos ta biba pa fe. Nos ta biba pa fe. Ke men di Dios a bis'el, Dios a apunt'el, pero awor ta keda na nos pa kere, ok, pa asept'é, pa kere. Anto esei ta e fe. Awor si nos ta biba pa fe, anto nos no ta kere, por ehèmpel, ku e nòmber di Dios ta ei pa protegá nos, Anto ora ei nos tin un problema. Pasobra e momento ku bo no kere e no ta e no ta funshoná. E momento ku bo kere ta funshoná. Si bo no kere e no ta funshoná. Ke men di si bo kere si e ta funshoná. Mi no sa ku bo ta komprende kimi ke men ora bo no kere e no ta funshoná. Ora bo kere e ta funshoná. Dios a bisa asina e ta pero ta ora bo kere ta funshoná. Ora bo no kere e no ta funshoná. Ke men di laga nos ban pone si bo ta kere ku awe ora bo sali ku enemigo lo ataka bo anto dor di esei bo tin mester di sali ku hopi protekshon, dor di esei bo tin ku hasi hopi orashon pa nada no pasa bo. Tur di esei bo tin ku osea, Kuida wak bo kaya manera ta bisa. Asta tin hende ta ta pone kos na nan kurpa pa protekshon. Si bo ta kere esei, ta nifiká ku bo no ta kere ku e nòmber di Dios ta protehá bo, e nòmber di Dios riba bo. Pero si bo ta kere esei, anto ora bo ta sali liber, nada no por pasa bo. Niun enemigo no por ataká bo, niun hende por hasi trampa pa bo, niun hende no por hasi brua pa bo. Nada no ta pasa bo. Ke men di, a pesar di bia pasá nos tabata papia di dos tipo di kristian. Awe mi a yam'el den mi lèsnan kristian tipo A anto ku kristian tipo B. Kristian tipo A ta esnan ku a asepta Kristu pero no a penetrá den lugánan selestial. Osea ku nan tin sierto konekshon ku Spiritu Santu, sierto konekshon ku headquarters ku ta shelu, pero nan no a penetrá den lugánan selestial kaminda einan nan nan por risibí e nòmber di Dios, kaminda nan por konosé e famia di Dios, kaminda nan por uni ku e angelnan. Nan no hasié. Nan a keda den un teritorio, laga nos bisa básiko, i nan ta kai bou di kategoria kristian tipo uno òf tipo A. Pero e kristiannan tipo B ta kristiannan ku despues di a ripará ku un tempu nan no por keda, no tin ningun benefisio den e teritorio komo tipo A, nan a lucha, nan a bringa, nan a hasi nan mes fuerte i nan a hasi nan mes violento i nan a rebatá e lugánan selestial. Anto einan nan a risibí e nòmber di Dios, anto einan nan a risibí protekshon, einan nan a risibí e yudansa di angelnan. Einan nan a ser konosí ku henter e famia di Dios, tantu den shelu komo aki bou na tera. Bai lesa Efesios, mi no ta papiando kos ku i kens, mi ta papiando kos ku e versíkulonan ta bisa. Ke men di, si bo ta kere ku enemigu ta ataka bo, si bo ta kere ku hende por hasi kos malu pa bo, si bo ta kere den bruheria, anto bo ta yu di Dios, bo ta kristian tipo A. Anto ora bo ta den problema pasobra bo no ta kere. Anto ora bo no ta kere, e no ta funshoná. E no ta funshoná. Ta ora bo ta kere, e ta funshoná. Anto mi ta spera ku awe no kere ami, pasobra mi no ke pa niun hende kere ami. Mi ke pa bo mes bai bek den Beibel, bai den Efesionan kapítulo tres i bai fe kapítulo unu, dos i tres, anto lesa i komprondé ku abo, si bo hasi bo esfuerso, bo tambe ta drenta den e lugarnan selestial. Una bes bo ta enanan, Beibel ta bisa, bo wòrdu bendishoná ku tur e bendishonnan di lugarnan selestial. E men di enemigu no por hasi bo nada. Mi ta kere otro un bia nos sigui kompartí mas. Dios bendishoná bo. Danki un bia mas di por a skohe e channel aki. Manera nos a bisa fi kuminsamentu, bo ta skucha mi riba bo propio responsabilidat. Mi no ta bo mentor, mi no ta bo guia, simplemente riba e channel aki mi ta kompartí mi pensamentunan. Anto si bo t'ei ta pasobra bo ta kurioso pa sa kiko mi ta pensa. Ok, Dios bendishoná bo. Ayo.